اسلام عليڪم ناظرين ڌرتي ٽائمز سان گڏ آئون آهيان عبدالعزيز جتوئي نظر وجهنداسين تازه ترين هيڊلائنز تي. تاريخ 3 مارچ 2023 جمعي جي ڏينهن تي city press club Tando Allahyar جو بنياد رکيو ويو ۽ نئين باڊي چونڊي وئي جنهن ۾ هيٺيان عهديدار چونڊيا ويا، صدر نياز علي خاصخيلي، نائب صدر Sarfraz Akash Manganhar, general secretary Piral Azad, joint secretary Sunny Manganhar, خزانچي اظهر خانزاده، آفيس سيڪريٽري آصف خاصخيلي، اطلاعات secretary Irfan Khaskheli, chairman member committee Furqan Bozdar, vice chairman member committee Muhammad Rahim Bhatti ۽ member Mashooq Shar, Badshah Khaskheli, Kamran Sanjrani شامل، رپورٽ پيرل آزاد.